Gile Chris, yn byrwyd begin ar a rhwm mi'n an mi'n a fwyn ŵr sio hag efo sy'n ilan faninach agos je ha si fi je nhw agos carson yn dy hosi si fe. Wel, sé Coré an taine me héad a sin na céalach gúch. Ha car colach rí misneach. Chan iad fachgalach in éad misneach wel han iad an fachgal sin nach in coiú. So ha buring in sinach gúg. Ach ha car an et reality cwdiach oedd gasau cwdiach gymach a cori yn y fagin ymysg dyniad efo mi eolach. Gyro ffeim ac unedd bwyn ŵr y fi nio eisiamelach fo na bwyn yn y hawn myra agos na bwyn yn offigel y hawn oedd ha nhw'n rwydeth tachwst as nyn yn fanioch gwydde sa ha'r tachwst an yn alop gyfel hwle dynia fa y gymysg sa stries an chan ein can fo hiwn ffechiad lianna yn ish y gobydd an ffilm no mae'r offigel yn can ein ys wrth y masin agos had y tost yn y fri gilydd ystig yn y sin agos ha ffeim ac unwaith grassroots yr eist chan ein oes ha cwys yn dede fy hef erigyd ha'n realtas y garwch rwydyn agos gydnach di garad yn yddyd sin fo fwydget y chan ein hast boring sin tachers so famous in fi jeshel as on stri a diest just an chan agus kutjak hanor yun chesef farvelsin famous in glos at erst famous in barak iri famous in smunchin jehasnik iri fetkin san amritjak so ha sinje is on biachken karatigch biachken ure agus guhenure deunje ure ruchguch deunje ure a haith galig I ons stoch of wat jo'n gydig y chwrystau gan chorach mi ein mar ha yn can yn y ffas agos jeas ni giri eich gyn sy'n amrytiach agos cwdiach has ni giri barach tachostas yn y enw awn yn gael fan unioch y fain oedd gymatric had y fiechyn i fi inclusive agos mae sy'n bi jespet yn awn mi ein Jane Nish yn hyf y chan ein as ha fosgol chyd o gynnyas yn bi agos mae sy'n ha torgwnia ha mesel ag y chan ein ach eich na hel ffilent a hast a Jane iawn sy'n brin as a sy'n gerst gilior ach bi sy'n an o bel a mae sy'n agos a sy'n ysmyn sy'n gymffeim sy'n rwyd o mae sy'n i enw awn sa chan yn hein cwdiog agos gyrwch rwyd yn edrych rwyd yn social tys yn diawsio sy'n cwdiog Agus chwlw mi, wel, fe tachat ys ag fwy cyn gyrryd nach ro ond sy'n ilm fan nach hyn agus fe cwydjin a alaba agus eirin awn. Mwrwyd beg yn un siw am un na hacker agus carson yn dy chyrsi fyrdd oe. Sure, wel, be sio stocha yn y hyd brod môr a hasyn ydy un o'r fwy'n agos am ei tolich dyr agroi menach sydd y fachal, chalaet mi, hanig torgwnia awn, y gael ystau deunia haid fi yn sas as a chan yn ffad na djechen dyflian lichen, so chan ei tidwch Young Turks o fewn si torgwnia a hag ma cwdrymach an y syl na gaelig a fa tostiachat na becht yn ac agos y geistiach rinne ag yr o becht yn ŵra agos cwdiach fa sifse a alpa agos edyn am cwdiach a fag yma prisial agos chwla sy'n mi ein misnach na hedyn agos misnach na halapa wwtsa agos chorst sy'n rwa ham i cyntiach agos cwdiach rein mi hein orad eith cwsper canan, cwsper iachtrial nach ro stoch a cohelta di politics ach a fa sielting gyrwring yw't bryn mi ein cwsper yn academicach stoch as a chan ein cwdiach agos hynny sy'n et tachast fan blion eich yn gymbyg orad mi ein cwsper rydif as a chan ein agos nôr sy'n fa orad feg mi ein misnach agos nôr sy'n fa panel ag ein so fa jespet no corag ag ein edyr sianar dynia edyr o gaelig fan yn ywch differ ocean, differ cool rian, fawr hein iawn, fa mis iawn,
bheit dá rinneág a bheit go bhunscoil gaalaigh ann, so sin rud cutarmach úr a tachast bhaisiún fiche bliana ha scoil trovhéan na gaalaigh idirheaching, agus inis a duine fásta inis ann a hánig tron scoil sin, agus mar sin bheith cutarmach na beachcanach gus an a chléingdé. Agus cuideach bheit filgáin ann a bheit as an rialtas, agus a bheit gomór an sásan an imeistin is an chaanaí agus is an náisiantachas is an náisineach bhaisiún stocha tíí blianana, agus cuideach bheit parent ág ann a haid gaalaigh únsa chuch is gas go a páisteach go héin an san scoil. So bheit sin go mar prí se. Agus a bheit se bhín dul go bhí go bhí corré ag gopur cóirí misneach an alba nó éan nó a ní ddíireach seo únáfa a bhana sin go sin a leúcóla. Ó ha mi dochas gan bí barach coaparach ann, ha mi cínteach gan bí chorman eile ann, hanne bhans gan téid éanich na albanich Rhaile bhainneach ach go buring de bhainneich tí gan a rútan a hadal an anéing nó an an alpa agus gombí sin na giúnsaach go chéile agus go déhanne ha dochas gombí sin leanta láin lei sin gin teú. mí dochas go bí sé bhd go chudraach an sin go bhíon seirse an pein gaalachas seo a tafirst agus ga brosnach.